Здесь, перед мечетью села Гайты, люди собираются с самого утра. Местные жители и последователи Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, и те, кто не остался равнодушным к провокационным заявлениям и оскорблениям семьи Янгулбаевых в адрес чеченского народа. Высказывание Янгулбаевых, недавно появившееся в интернете, мягко сказать, шокировало всех этих людей. На площади представители рода Янгулбаевых и всего тайпы Келой. Целая делегация приехала из Шатойского района. Каждый из них чувствует на себе вину и ответственность за случившееся. Оцу кхаамо яра юрт йоӀарчо тай, Келой йоӀарчо тай, дӀо лаьтташ болу Сайд-Аминар йоӀарчо тай. Цара кхин хӀун дийр ду ца хаьа суна, яра дуьне хьаладуззал зулам даьлла-кх цаьргара. Царна Дала а неӀалт аьлла, малайкаша а неӀалт аьлла, бусалба наха а неӀалт боху царна. Йош Келой ву, со Кело ву бохуш ву. Ас кхеран цӀарах а, сайн цӀарах а, хӀокху дуьнен чу миччахь велахь а, Кело да-нана, цхьаъ да хилла а, нана хилла а, Кело хилла нисделла волуш волчеран цӀарах а, Делан неӀалт хуьлда оцу кхаа стагана. ТӀаккха пайхамара, асхьабий, малайкий неӀалт оьгӀазло а хуьлда царна. Цара дина долу къамел адамо дер долуш къамел дац, жинаш дер долуш къамел дац, Закуьрта больницехь болуш нах дер долуш къамел дац, бехнаш нах дер долуш къамел дац. Бакъдерг дийцича, берк чӀогӀа бу, тхан берк бу, церан цӀийнан берк бу, цул тӀаьхьа Келойн берк бу, КъотӀарчий ю яц ца хууш, Ӏеначеран ца хаьа суна, вуйла а хууш, Ӏеначеран готтур чӀогӀа берк бу, оцу беркана вай кӀелара а довр дац, тахана Делий, пайхамар, устаз, эвлаяаший бу цара сийсазбеш. Вай кӀел дойла дац шуна, Келой, тахана вай оцу кхаа стагана ваьшка хьакарвахь, хьалахлохь, мичахь ву хаьахь, и кхо стаг вай церан гӀайгӀа бан беза, яра бусалба нах вайн къинтӀера ца бовлахь, вайн дийша меттиг яц, и нах массо а вайна реза боцуш ву. Возмущение и претензии в адрес семьи Янгулбаевых выражают в первую очередь представители своего же тайпы, которые, кстати, тоже оказались под волной прямых безнравственных оскорблений. Мусаев, Янгулбаев, йоккха род ю цигахь, ду, йоккха род ю, боршал хила еза церан. Иштта заддарчу борш яцахь, кхин селица еза церан, тӀетаьӀна еза церан, дӀа а гӀоьттина. Борш а юй тахь мусаевский род, янгулбаевский род борш хӀума ша а юй, Келой борш ба а буй, а? Церан чохь даг чохь хӀума яа юй церан? Шаьш ма яра йолу. Церан шайн чохь борш а ца хилча, шайн заддарчу шайн практически бетӀерг дӀалакха еза цара тӀаккха. Стаг ша борш елахь, борш хила еза, яцахь хила ца еза, дӀа а лекъна Ӏан еза тӀаккха. Доьналла дац церан, хӀума ала доьналла дац церан. Ас тӀера дӀакхуьйсур ду-кх. Кело тайпана нах бу тхо. Тхан дайшкахь, ден дайшкахь, церан дайшкахь дийнахьа охьа, мискъал зарратал. Оха нахана хьалха ер дерриг а аьлла, охьатаьӀна меттиг боцуш нах бу-кх тхо. А? Дела цхьаъ волуш, пайхамар бакъ волуш, дин инкар боцуш, берш хьаьжин муридаш а болуш, майра а болуш, гӀиллакхе а болуш, дӀабаханчу нехан тӀаьхье ю-кх тхо. Тхоьга ла ца ло оцу бераша дина-м тхайна уьш, масала, хьалха тӀекхочий хилча, Дела ву дог-ойла гуш верг. Оха дон тхо дийна а буьтур бацара. Цара деш хилла долуш долу къамел келошна, келошна тӀехь лелаш къамел дац аьлла, хила декхар долуш къамел дац иза. Оха тӀеэцар долуш къамел дац иза. Делан неӀалт хуьлда царна. Ткъа гӀайгӀана тхо, оха шуьйтара охьабаьхкина тхо, йохьарча а хӀиттина, тхона хӀун оьшур яра? Тхан хӀун тера кхуза бахка? Тхайн цӀахь а атта ма дара тхона. Баккхий берриш, кегий берриш. Со а 95 шо кхаччалц волуш воккха стаг ву. Тахана йохьарча хӀоьттина, хьанна гергахь йохьарча хӀоьттина? Оцу Ахьмад-Хьаьжина, цуьнан син гергахь йохьарча хӀиттина тхо. Дала декъала войла иза. Оха ДегӀастан чу цхьана а ден жимачунна а, воккхачунна а кхар дог доцуш, бусулба а волуш, хьаьжин мурид а волуш, дешна Ӏалим а волуш, къонахчалла а йолуш, Вайца оза безам болуш Делан элча дӀавахана ву, вайн дола а дина. Цунах эхь хета тхуна. Цуьнан метте дӀахӀоьттина лаьтташ волчул цуьнан кӀант, валлахӀи, тахана сайна догӀун те, дӀахӀоьттина тоьпаш тоххайтал, цунна хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина а ма ву со. Тхо юьхьӀаьржа хӀиттина ду-кх. Суна а догӀун те, юха а цкъа а сайда а вайна, церан бераш суна да а ца дайна. Тхан дан хӀума доцуш, оха церг хьекхош нах бу-кх уьш. Дан хӀума дац-кх, тӀекхача йиш яц, улле а вац, тӀекхача йиш елахь-м, улле велахь-м догӀун те, цхьа агӀо шен дог Ӏабор дера. ВаллахӀи, биллахӀи, Ӏабор дера-кх. Дала хӀаллакьхуьлуш берш догӀун те, царна хӀун хета, царна кхелой ца бойзу, оха Жамлайлас ма аьллера, уьш воне дикане хилла нах бац, тхона бойуш нах бац, тхо бойуш нах бац, кхелой бохуш цӀе хар доцург тхо ца бойзу царна. Тхан дан хӀума доцуш, тхо юьхьӀаьржа хӀиттийна-кх цара. Тхо кхело да-нана мел долуш волуш волу цига мостагӀалла ду-кх цаьрца. Дала мукъалахь, Дала юьхьӀаьржа хӀоттабайла уьш. Делан неӀалт хуьйла царна. Эта семья давно перешла грань нравственности и морали и в конечном итоге решила посягнуть на достоинство святых. Кстати, и Кунта Хьаж вуй, иза против вара джихада, против Байсангура вара, против имама Шамиля вара. И санна йолу, и Кунта Хьажи йолу санна йолу как раз таки хӀинца Путина йигӀитан метода я тоже Кадыров вуй. Устаев шу бохуш и шер, хӀинца йолу суфийский и всю жизнь оцу Россин тӀе болх бина Ӏаш яра. Церан как раз таки и питанаш даржош, и очернять веш, юкъахь болу барт бухабеш. Алла тӀехь хууш волу Ӏелам стаг вуьйш хилла церан. Позор для семьи, позор для рода и позор для всего общества. Свое возмущение здесь никто не скрывает. Нужно понимать, что в чеченском народе за свои проступки приходится отвечать. И судя по реакции своих же односельчан, родственников и представителей тейпа, спрос для семьи Янгулбаевых будет жестким. Цара дина долчу къамело оьгӀазло ю вайгахь. Сайн оьгӀазло юьйцур ю ас, Делан неӀалт хиларш бу, Дела оьгӀазбохурш бу. Сайд-Амин, Сайд-Мухьаммад, шу кхидӀа хьо юьртахь а, хӀонехь муха Ӏа ойла йолуш ду ца хаьа суна. Ас сайн позици юьйцуш ерг догӀун, сайн ала бакъо йолу дела. ХӀунда аьлча догӀун тахана хӀара дин Нохчийчоь, хӀара бусалба къам, хӀара бусалба дин, вай кхара диъаш районах, юьртах. Ас шайн доьзалш дола динехьара кхаьрдар дацара тахана. Делан неӀалт царна хиларш догӀун. Тахана набарш кхетта ца Ӏаш, ара а дойла догӀун, хӀума цӀа а деана дӀанисо деза. Наха цӀа даллалц бохуш хьоьжуш Ӏаш дацахь догӀун. Муха Ӏа гӀерташ ву юьртахь кхидӀа йолчу ханна? ХӀо дин республикехь бусалбачу нахана хӀокху тайпа эшам бина догӀун, инкарлош йина догӀун, Делан гергарчу нахана догӀун, шай-шай тайпанашкахь догӀун. Шу оьгӀаз маца дан гӀерта? Шу цӀа хӀума маца дан гӀерта? Я наха цӀа даллалц хьоьжуш Ӏаш ду шу? Шу дуккха а ма ду хӀара юьртахь. Ткъа метта дӀалаьцна болу шу тайпана нах бу-кх шорта догӀун. Хьовсийша ас нахана хьалха догӀун, ас шаьлца хьаьжна деш долчу къамеле догӀун. Тхуна къинтӀера довлахьара кхелой тайпана бохуш догӀун. Аша дина ду шуна хӀара догӀун. Шуьгара ду шуна хӀара догӀун. Янгулбаев вара буьйцу шуна аша догӀун. Иштта дуй шайдар? Доккха зулам дика аша Делан варан вара догӀун. Тахана марта цӀе яккхийта аша, юрт цӀе яккхийта аша. Делан неӀалт царна хиларг, Делан оьгӀазло царна хиларг догӀун. Шаьш шайн хӀусам шел еш. ХӀара тахана тӀехӀоьттина а доцуш, хӀинца чу пхи шу хьалха, ялх шу хьалха, 16-й годехь, 18-й годехь, хӀара уьш буьйла ма-беллинехь, эццахь аша ара а довлий, совцинехьара, тахана шу хӀусаме хӀара шело йогӀур яцара. Хьовсал хьо метта лаьцна долу хӀара адам. ХӀо дин Нохчийчоьно тахана кхел кхайкхайо хьуна, Сайд-Амин. И хьан вешин доьзал бахьанехь. Ма шийла хӀусаме веа хьо. Ма хӀокхунна сатуьйсуш вацара хьо, вацарий? Дела варан вара, кӀезиг хӀума дац шуна. ВаллахӀи, дац догӀун. Дала мукъалахь царна неӀалт хир ду. Сайд-Амин, шуьга дӀа а аьлла, ас аьлла, хьан юьртарчара а аьлла. Дала мукъалахь догӀун, куьг тӀе кхаччалц бен хан яц, и кхуьйсуш кортош вай дӀа а вахийтина хилар, вай цаьрга хӀума цӀа дӀа а хилар догӀун. И вай керахь нислахь догӀун, и тхан керахь нисделлахь аьлла, шуьга дӀакхайкхийр долуш ду, тхаьш дина долчу хӀуманна Дала мукъалахь дайш ду. Хьалхе тӀаьхьа мила ву ца хаьа. Делахь шайн къамелехь аш шаьш тӀекхочур ду, шаьш цу тӀехь болх беш ду бохий, Дала шу а кайваккхийла. Ну, тахана хӀорш догӀун, вай тахана хӀокху меттехь вовшахкхетта, юрт цӀе, район цӀе а яккхийтина, кхин цӀе а цаьрца цхьа дина долчу къамелехь, кхин нахана юкъа арадовла йиш йолуш дац вай? Даций? ТӀаккха таханехь ара а довлий, само еза вай цу балан? Вайгахь яхь ялахь ма еза, вай нах далахь ма еза. Хьал къегӀаш хӀун дан деза? Сайд-Амин, кхин берш массарна хаьа-кх вайна тахана хӀара хьал. Шайн гӀуллакх доцу хьашт совцо беза-кх вай уьш. Арадовла а совцо деза, лехна а совцо беза. Массара а дона совцо беза-кх вай уьш. Ша-ша дона, ваьххайна чу а вахана, ваьххайна а ца Ӏаш, лаха беза-кх уьш ара а бовла. Ва метта дона, Шамилс элира, шу муха Ӏедоккху? Ткъа ницкъ кхача, лохур бу-кх Шамил. Лохур ду-кх оха. Хьайн дегӀа дӀаваьллачуьнга телефон тухур ю. Цигахь буй, бац хьовсур ду, мичахь хьовсур ду, паччахьа хӀума лачкъадар дац. Дала ма къулахь. Аса негат ду шуна ас дуьйцуш дерг. Да вацахь, деваша хуьлий, шича хуьлий, кхин хуьлий, дола деш саг валар, тӀаккха къанвелла. Воккха кӀант ма ву вахийна. Вайна-м ваха бишта болчу хенахь, цара ца дара и къамелаш. Цара аккуратно олар, устаз боху, учитель олий. Цара-м цкъа устазашна наӀалт кхайкхош, ден-ненан бохуш цкъа вайн хезар хӀума дац иза-м. Иза-м шайтӀан дагадогӀуш хӀума дац. Уьш иблисаш ма ду даккхий. Уьш адамаш дан а дац уьш. Адамаш дӀадаьлла цаьргара. Уьш Дала боху, Къуръан чохь боху, зулам деш болу наха наӀалт боху шайтӀа. Вай боху царна, Делан наӀалт хуьлу царна. И шайтӀан мел аьлла долу наӀалт хуьлу царна. Ар нах хӀун бехк болуш гулбелла бу меттигехь. Цхьа хӀума ду, вай гӀазотехь дӀакхелхина болу эзарнашкахь, вай сотрудникаш, вай масийтта бӀе эзарнашкахь белла болу нах а, аса ваххабисташна дуьхьал тӀом беш, Дала гӀазот къобал дойла, Ахьмад-Хьаьжа ара а ваьлла, цунна тӀаьхьахӀиттина нах болуш, хӀара хӀума ца хилийта гӀерташ лелла хилча, тахана хӀара санна ара а яьлла, кхо отӀалхана хӀума, дуьненна дӀа а кхайкхош, вай гӀара а дохуш, вай иштта Ӏен йиш ма яц вай. Вай массо а дукха болу нах муха бу аьлча, шиъ некъ лоьхуш бу, цунах гӀуллакх хир дац, цхьа позици хила еза. БусалбаӀ а волуш, тӀе цхьа позици хила еза. Нагахь санна, вай хьалакхуьуш болу кегий нах хӀинца вай дӀадовдийча ца хилахь, валлахӀи, вай хӀинца санна дӀагӀахь, и санна берш вайн бӀеннашкахь кхин юкъабевлла бу шуна. Оцу доьзална дола деш вай хилахьара, ца хила йиш йолуш хӀума дара иза. Шен ша волчохь дийца, сагана тамехь долуш долу хӀумаш доьзалехь дуьйцуш хилча, гӀазкхий буй, керстанах гӀазкхаш, дукха болу гӀазкхаш ца дукха, цара деш долу къамел вовшахкахь, оццул санна боьха нах, уьш бовла мичара бойла? Церан тайпа а дац, церан къам а дац, уьш боьха нах бу. Делан наӀалт хуьлу царна. Дала шайтӀан мел наӀалт хуьлу царна. Дала цаьргахь уьза-безам болуш болчарна а хуьлу и Делан наӀалт. Выступил здесь и Ахмед Мусаев, брат той самой Заремы, которая сейчас находится под стражей. Оха тхай йиш маре яйтина хаьа. И бехк бу-кх тхан. Царех и кхо кӀант нах ца хилар. Шайна и хазийташ, цара дуьйцуш долу къамел, тхан цӀе, тхан фамили яккхар, цара деш долу сийсаза къамел, сайн дегӀан зуда чекхдаллалц къамел дан ладогӀа ца вели-кх со. Оццул ненахошна муха эр ду и сан дешнаш? Ойла еш муха буьйцур бу? Я АллахӀ! Суна ца хаьа, дийца хала ду-кх хӀара. И сан йиша а ю, хьераваьлла стаг дуьйцур дац цара дуьйцуш дерг. Хьераваьлла стаг. Дала кхел йойла-кх царна. Люди оскорблены и жаждут мщения. Это чувствуется не только по разговорам людей. Атмосфера по-своему напряженная. Выступают в основном старейшины. Семья Янгулбаевых для них как чёрное пятно, с которой нужно поскорее свести счёты. И этого они не скрывают. Ас деш дера ваӀда дара. Сайн гоьхна куй бехна, сан туьйпаш оцу мех. ХӀара сайн тӀе ца дац. Долдар олу вай. Хьенчул 5 шо хьалха, 6 шо хьалха. И хӀума оцу кӀантера даьлча, ваха-ваха, и тӀе ваша бохучуьнга. Сайн тӀе буьйхам ю. Со вай шадерш нахала дохур ду. И чу ваьлла вуй, и чу валлийталахь. Цунна 10 шо тухур, 20 шо тухур. Йо, чохь хӀаллаквайталахь. ВаллахӀи, вай цу нахала дохур ма догӀу. Вай цу туьшар дац. Вай тайпа доьгӀна, хьал дуьйна доьгӀна, вайгара хӀара санна хӀумаш дийран дац. ХӀара юьрта юьллучу хенахь оцу хьалхара хьан охьадаьхкина кху юьртахь Ӏаш тхо. Хьо кху юьртахь дуьйна хьаьжна ду а ца вайча, дац ца вайча, хьайн миска дуьйна сискал юьллуш, нахана юкъахь долуш, диканехь, вонехь долуш хьан даьхкина ду тхо. ВаллахӀи, биллахӀи, бахьа, тахана лелча, дийнахь кхуза дӀа а хӀоьттина, шуна хьала а ца лаьтта. Аса бен дегӀа ваьккхина сайн туьйпаш оцу мера. Шен яхь ларъеш, шен юьхь ларъеш, хьавеана волуш волчу стаганара хала хӀума ду аша, лахала ду аша. Уьш нах ма яц, уьш нах ма ю уьш, уьш нах яц, цхьа а ма яц, уьш Делан неӀалт хилла хӀумаш ю уьш. Ша стаг хилча, ша хӀума хилча. Со цӀе ваьхьар сайн хӀусамнана царна дуьхьа. Ас и сайн кӀант сацаро ваьлла дуьхьа. Ша стаг хӀума хилча, кху цӀа вогӀур вара дуьхьа. Тхох сийна цӀе яьлча дуьхьа, бийхийча стаг вац и, ца хиллара и едда дуьхьа, шен зуда дуьхьа, хьаялийтина дуьхьа, ведда дуьхьа, дӀа вацара дуьхьа. Иштта сан хуьлу къонах дуьхьа. Бакъдерг дуьхьа, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, эр а ма ду, ала ма аьлла. И стаг ма вац, цуьнан бераш нах ма яц, уьш къотӀаллин хӀумаш ма ю. Дала Къуръан чохь аьлла долуш долу: «ЛаӀнатуллахӀи Ӏалаз-залимина», и неӀалт хуьлу царна дуьхьа. Шаьш мел аьлла долчу хӀуманна. Цара боьха лелош йолуш баганаш сайна хьахезча, оцу Мухьаммад-Хьаьжас сайна хьахезча дуьхьа, оцу чохь дуьхьа, Ӏа а ца вина со дуьхьа, сайна сийна цӀе леташ. Уьш боьха хӀумаш ю. ХӀокху сан дуьхьа, хӀокху сан цӀокан юкъахь ца хилча, тахана соьгахь дерг хуур дац шуна. Сан цӀокан юкъахь хила веза тахана. Соьгахь дерг дуьхьа. Ха, тайпа юьхьа йоттийна цара, юьрта юьхьа йоттийна цара. Тхо-м дӀа а ваьлла, дӀасадайтахь, тхох сийна цӀе хьалаьлла, тхох сийна цӀе хьалаьлла, уьш бийхаш бац уьш дуьхьа. И сайра воккхачунна воккха волуш я, де метта хила везаш я, дӀа а ваьлла, ас соьга дина долуш долу къамел дийр дацара дуьхьа, жима хӀуманаш дуьхьа, ас багалийна соьга дуьхьа, сайга ма лела дуьхьа. Ялла шу хьала кху чуьра дӀадолуш хенахь, кхин ма дош дуьхьа, дӀабахана уьш дуьхьа. Уьш дӀабаханчул тӀаьхьа дуьхьа, пхиъ дешаш велла сан дуьхьа, сайн кертахь ду теза доьш. Соьга цкъа телефон тоьхна дуьхьа, Дала гечдойла аьлла вац дуьхьа. Тахана дуьхьа, деши цхьаъ дуьхьа, валавелла хьан цӀа вахьа шу сан дуьхьа. Делан неӀалт хуьлу царна, уьш адамаш дац уьш. Уггар чӀогӀа хала хеташ дерг хӀун ду аьлча дуьхьа, хӀокху сайн тайпана хьалха, хӀокху махкана хьалха, паччахьна хьалха дуьхьа, йоӀарш хӀоттар ду чӀогӀа. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи боху ас дуьхьа. Оцу цара буьйцуш болуш болу пхьаьрман моттал чӀогӀа новкъа бу суна тахана, устаз цӀарах, сан устаз цӀарах оцо аьлла долуш дешнаш ду. Ша иблис ца хилча, оцо и дешнаш эр дац. И иблис ду, иблисан кӀорни ю и. Ас Мухьаммадега дӀа а аьлла дуьхьа. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи дуьхьа, со хӀокху дуьнен чохь дуьхьа, сан са а долуш, со оцу кӀантана тӀекхача дуьхьа, ас вуьйр волуш ма ву. Со цунна тӀекхача хьожур ма ву. Амма бакъ ду дуьхьа, сол хьалха дуьхьа шу тӀекхочий, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цуьнан цӀе хьалха ма дина ас дуьхьа. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи дина. Оцунах сийна цӀе хьалаьлла дуьхьа, я и дуьхьа, цхьа а хӀума ор долуш дуьхьа, дӀадаьлла ма ду сан дуьхьа. Делан неӀалт хуьлу царна. Дала хӀаллакбойла уьш. ЙохӀаш чӀогӀа ву сан шуна хьалха дуьхьа, тахана ас тӀаьххьара аьлла дерг хӀун ду аьлча, аса Рамзан-Хьаьжи боху уггар хьалха. Устаз цӀарах аса оцу боьхачу хӀуманаш дуьйцуш долуш ду хӀума. Делан а дуьхьа, пайхамаран а дуьхьа. Вай устазан а дуьхьа дуьхьа, тхуна къинтӀера валахьара хьо. ШолгӀа халкъе боху аса дуьхьа, тхуна къинтӀера довлахьара шу. Илла а, билла а, хӀан-хӀа, тхо къинтӀера дер дац бахьа. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀара сайн коьртара куй хьа а баьккхина, катарехь метта дӀа ма вуьту со дуьхьа. Суна аша тоьпаш вала дуьхьа. Суна хаза, хаза долуш ду. Сан хи тахана дан хӀума дац, сан тахана хи ницкъ бац сан. Амма бакъ ду, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи боху аса дуьхьа, тхо аса долар долла ма ду. Уьш боьха хӀумаш ма ю, уьш Делера неӀалт хилла хӀумаш ма ю уьш. Цара дуьйцуш долуш долу къамел соьга сайга ла а ца догӀу. Оццул боьха хӀумаш ю уьш. Делан дашна дуьхьа, махкахой, тайпана нах, Ӏабдрахьман, ШахӀид-Хьаьжа, массаьрга а боху. ТӀаккха кхузахь берш суна дехьа гуш бац, суна цхьацца берш дуьхьа. Ӏедалхь болчу нахе боху аса дуьхьа. Баккъала дуьхьа, нагахь санна, таг вийна волуш волу таг, и тагга, и куьг бехке воцург, вуьш берш хьалабуьтур-кх вай, вай Ӏадатехь ду и догӀуш, хаза гӀиллакх ду и. Нагахь санна тарлахь дуьхьа, тхо аша къинтӀера а девлла, хьалха дитча, и тхуна хаза нахе санна, цул доккха хӀума дӀадира цхьа а. Хьан дагара хии тхуна. ТӀаккха шуьгахь болу бала хьабийци. ТӀаккха хӀинца ахьа, бусалба нах теш болуш, и виъ стаг, кхо кӀант, дайхи ву кхуьш, виъ стаг, церан шу долара а дойла, уьш аш шайгахь дӀахадай-кх аш, хадайн? Иштта тхуна хьан хеза-кх массарна. А, юха оха хьалара а, охьара а хьагулбелла болчу келойх. Тахана лоруш вай болчарех воккхо Ӏабдрахьман-Хьаьжа ву-кх. Да воккха Ӏелам стаг хиларехь, ву шен хене хьаьжна а ву. Ах, юха, оха, суна хетарехь, оха керлоша, ас аьлларг къобалдар ду аьлла хета суна. Дела шен дуьхьа. Хетан со дер ду хьуна къобал. Оха Сайд-Эмин даши вай ладуьйгӀий, оцу Сайд-Эминера цӀийнан чоьхьарчу наха къамелан тӀе а доьгӀна, и виъ стаг дуьненахь, къематдийнахь керло да-нана долуш деха долу гӀуллакх доцуш, Дела шен дуьхьа, тхайх дӀакъастайкъа оха уьш. Тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь оцу виъ стагаца керло да-нана долуш деха гӀуллакх дац-кх. Тхуна къинтӀера а довла. У чеченцев за проступки своих издревле ответственность нёс весь род. И сегодня своё недовольство собравшиеся здесь выражают родственникам семьи Янгулбаевых. Родной брат того самого судьи Сайдамин Янгулбаев, мягко сказать, подавлен. Будучи пожилым человеком и последователем Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, он и не думал, что когда-то окажется в такой сложной для себя ситуации. Иштта бац, Дала мукъ лахь, хӀинцачул тӀаьхьа иццалц тхан фамилия хилла, церан цӀий оха хьанал дина-кх, тхаьш тӀекхача, тхаьш доп тухур ю, Дала мукъ лахь. Оцу тхан ваша аьллачунна тӀетевжина, массара аьллачунна тӀетевжина. Делан неӀалт, амин алар ду, Делан неӀалт дӀакхайкхар ду-кх сан. Кхин деха дийца, суна цхьа хаза дийца хаа а ца, Делан неӀалт хуьлу-кх царна. ГӀенахьчул баш тӀедогӀур ду аьлла а вацара. Я цӀаллиг цӀа жизни, олий, сутка яьккхина, 15 сутка яьккхина, олий, и хӀума доцуш, наоборот, Ӏедал низам лардан гӀерта чекхваьлла-кх со. Таханлерчу дийнахь Ӏедал луьйш верг, Ӏедал де бохург, со ве боху цо, сан вежарий бе боху. Цуьнан ден вежарий, тхан шаверг а цхьаъ следователь, важа, тхан кхоъ-виъ шадерг Ӏедал балахь хилла, тахана пенсехь ду тхо. ДӀакхелхина, следователь дӀакхайкхина, цуьнан да судья хилла, и Ӏедал белло ма вай. ХӀара уггар а, хӀара Ӏедал гӀарчӀ аьлла, дуьхьал ваьлла, латта вуьйш верг. ТӀаккха байа бохуш хилча, дуьххьала тхо ду дайа дезаш цара. Тхо ден вежарий тӀе волавелла, тхо дайа деза цара дуьхьал. Кийрара хьан ма вела, иштта тӀаьхье ледара йолу хьуна Дала, дуьнен чу ваха ма ваха вара. Ткъа и санна долу хӀума юьртана, махкана, къомана, бусалба даг, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ олуш волчу стагана чӀогӀа хӀума ду уьш, и тамашийна хӀуманаш ду уьш. Дала тӀом кхайкхина нах бу уьш, Дала кхайкхина болу тӀом, оха тӀом кхайкхо царна. Дала хӀаллакбойла уьш, Дала кхел йойла царна, кхин Дала хӀума дац. Устазашна, Делан гергарчу нахана луьйш болчу нахана Дала ша тӀом кхайкхабо боху, ткъа царна луьйш болуш болу уьш, цара дийца хӀума дан ма дац, хӀун дуьйцур ду ахьа цаьрца? Ткъа жайно аьлла, Делан гергарчу нахана инкарло еш болуш болу нах, царна дуьхьало еш болчу нахана, нехан Дала багахь болу мотт дӀабоьхкур бу церан боху. Цхьана кхечу риваятехь хадор бу аьлла а ду церан. И хӀунда боьхкуш бу аьлча, кхана лечу заманчохь: «Ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ» цаьрга ала ца далийта, уьш дакъазбевлла балийтархьама, церан мотт дӀабоьхкур бу боху. Дала дӀабоьхкийта церан мотт. Родные и близкие авторов провокационных заявлений в первую очередь выражают своё недовольство, ведь каждое их оскорбление напрямую касается их. От семьи Янгулбаевых отказались. От них отвернулась вся семья, родственники и весь тайпа Келой. Более того, свою месть и вражду им объявили все собравшиеся, даже самые родные и близкие. Ислам Хадизов, Алхазур Керимов, новости.